Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo no naisao ye tongnai rao no tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se India haktor wo, tini yo rang plastic ni khe yag nai hingmo ma no rang joto ni buskang wo tini yo bo khupo no ma tuibi phi ou. Bo chung si yagma khe brekhe hing khe manba panda wo plastic ni rang le snam ni hingphi ha. Akhe arphuh bo plastic hingmo khe bo khe, polymer plastic se hing yag ou. Abo polymer plastic brekhe ong tong, abo rao no chung khna nai. Kman ba panda wo bo taoh kha taoh wo rang tongmo le kman ba panda wo bo bai khe tre snam ya, ba bo no slái ni hingmo ma no se chung bchi na. Taoh kha taoh wo bo rang no snammo ni khe 2024 by 26 bo borsi tham ni bsing yo RBI ni je hisab bo brang naimo khe bodei se, brekhe khoros ong hing khe, boro snammo ni sing rao betha khe thanng ou, akhe abo rang rao pho no nosto ong thanng ou. Hamya ong ye thanngmo ni baoh panda wo, kchih kchah bodei khe thanngmo ni baoh panda wo, 2024 by 2026 ni bsing yo joto suh rang no snammo ni bsing yo, 6,373 crore. Bodei khe thanng ou 6,373 crore. Boro wo khorso thanng ou. Akhe boro chung si yag naima khe, boro ni bsing yo betha khe rangkhau poicha sphái ye snam phi pho no abo rang rao nosto ongphi ou. Mami khe kchih thanng ou, kmang thanng ou khe bodei khe ye Reserve Bank of India, RBI bai khe ye, tini yo chung snammo Mumbai, Jaipur bodei rao wo bang ketham kebroi zaga wo achouh ye borao no chounglai ha joto suh RBI ni tongmo wo. Abo ni bsing yo se tini yo skang ni rang snam thing yo, joma wo, boro wo, thanngmo khe kma hing khe bo nosto ong thanngmo khe tangphuh samo se. Akhe boro wo tre, nosto ong thanngmo ni khe 23.8 billion nosto ong ye thanng ha India manang wo ni rang. Ang bo ye tini bo 500 ma bai, 100 ma, 500 ma nkrang bai 100 ma nkrang no, bo polymer plastic hingmo bai khe khe ye snam mai ou. Snam nai hing ye, skang rao ching yo choungmo no 2024 ching choung yagmo no tini yo success khe mai ya, mami khe ATM machine rao kma rao wo, ri yag nai abo rao no asuh mane, souhplung souh ya kho ni baoh panda wo. Akhe taoh wo khe abo rao no pho souhplung souh ye taoh wo le khe mai nai hing ye RBI rao ni je committee ba aro ni joto suh board tongmo bai khe ye, brang choung ye achouh ye meeting khe ye salai ha, taoh wo le success ong nai hing ye khemo khe. Akhe boro wo tre bekhe ye bo tini polymer plastic rang snam khe, brekhe safe ong nai hing khe, bo snam thing yo snammo ni sing bang hahphi nang pho, bo khe plastic polymer khe kchih ye thanng ya. Ri su thing yo dong, tini yo dulsre musre ong thanng pho kchih ya, tui yo chom hoih pho kchih ye thanngmai ya. Aro bo ye bo polymer plastic pho, bo taoh wo lekha ni rang khemo bo bai bisi le kaohlai ya. Same bodei khe no tongnai, are pho bung khe, bodei khe kchih ye thanngmai ya, phaithaihmo bai khe cho ye pho no thanngmai ya. Ongmo ni baoh panda wo se tini yo bo polymer plastic ni rang snam nai hing ye khe ou. Mami khe tre boing haktor rao wo pho no tong ou, bo polymer plastic bai khe snammo. Are bai taoh wo India pho abo ma no se haba la nai hing ye RBI rao ching yo khe ye sakhouh ye tongmo bai khe ye India haktor wo pho taoh le polymer plastic ni se rang snam nai ha hing ye brang choung ye la ha. Are bai ye tini yo, chung skang ni taoh wo rang taoh wo chung tuipai ye tongmo khe snam thing yo pho bini sing bangma hahphi ou. Akhe nosto ongmo pho no tini yo billion hisab se nosto ong ye thanng ou, kchih ye thanng ou, kma ong ye thanng ou, ongmo ni baoh panda wo. Are bai bo polymer plastic ni se snam nai ha hing ye chung om se bo khe kchih ye thanngmai ya. Akhe bo ni slái yo tre tahsa le drao nai hing ye hing yagmo ni kau. Are bai ye tini yo, bo se tini ni khupo le nang mchi mai khna hing ye ma choung ou. Buskang wo video kta mai chanai ni baoh panda wo khe Rajaha ni Khupo channel bai khe nang krung ye tong di hing ye nang joto no ma kcha yo khakchang ha.